Naakutangirira eshaaha zaaba mushanju z'eihangwe kandi n'eshaaha y'amakuru gaitu ag'eihangwe orikwija gakuhitsyaho ndi Elias Ihangwe kandi n'eshaaha y'amakuru gaitu ag'eihangwe orikwija gakuhitsyaho ndi Elias Ritugusa. Okujaguza ekiro kya Eid al-Fitr omuri disiturikiti ya Ibanda abasiraamu bashabirwe obutakora ebikorwa ebitahikire. Okusaara oku kubaire kurimu na n'okurundaana sente ez'okwombeka okumariira omuzigiti. Allahu Akbar. Okujaguza ekiro kya Eid el-Fitr okwakorerwa aha muzigiti omukuru ogwa Rugarama omuri Ibanda kwayebemberwa Sheikh Yusifu Karure owa disiturikiti Kazi wa Ibanda.